Good morning students. Today we are going to start our next chapter, chapter number 11, force in pressure. So first of all, before starting this chapter, it should be known to you that what is the force. It is our first question. So in our surrounding we see so many objects moving. They are not, some are moving by their own, but some are need to have some kind of the energy or some kind of the force, so that which will help that objects to move into any direction. But here we are concerned with the objects which are moving with the help of a force. Okay, like as we remain moving from morning to evening, it means our body is also having some kind of the internal force, and that force is the energy which we get from the moon. And what about the other things which get moved, like as you might have noticed in your room, that fan is moving. Okay, and outside whenever we just go, and there will be some kind of the movement in the leaves, also leaves of the trees, and it is just because of the wind is blowing there. So wind is supposed to apply some kind of force on the leaves which make them just move. Okay, so force is what? Now the question arises that everybody knows that force is a kind of the we can say energy which is given to an object. Now what is that thing which makes an object to move? And that important thing, that thing is a kind of the push or pull. Whenever we want something to move, it means we need to apply some kind of the push or some kind of the pull. When we will apply the push on any object, it will take that object away from us, and if we are pulling that object towards ourselves, obviously it will come towards us. Okay, so force is what? Force is a kind of the push or pull which makes an object to move into any direction. Okay, and the direction depends on the direction of the force. Okay, that object, suppose here I am having a ball and I am trying to apply a force over here. This is a ball now, and it is a simple plastic ball, and I can just press it and I can change its shape also. So there are so many effects, and I can make it move. Suppose this ball is here, and by applying the force, I can make it move from one place to another. Suppose firstly the object is here, and then I revolve it, I make it roll, and then it will move into the direction where I would want. Okay, and next, as our topic is mentioned here, effects of the force, and here under this topic there will be so many effects of the force that an object can apply, an object can experience. So firstly, whenever an object is at rest, at that time what happens? Suppose you are having book in your hand, or notebook. That book or notebook will not move unless or until you apply your muscular force on that book. Okay, if you will point out your finger near the book, then obviously it will move. Suppose I am having this chalk piece, and it will not move unless I apply a muscular force, and that force will make it move from one place to another. Okay, so object at rest, it means by the application of the force we can move any object, we can make any object which is at rest to move. कोई भी ऐसी object जो rest पे होती है, by applying the force. Suppose the table पड़ा है मेरे पास, ठीक है, whenever I apply a force, I can push this table and I can pull this table also. Okay, so object at the rest can be set into the motion by making the use of any kind of the push or pull. Means by making the use of the force, we can make any object which is at rest, we can set it into motion. Okay, next, whenever suppose another application of the force is that it can stop any moving object also. Okay, as in first step we have done in first point that it can make an object which is at rest to move, but it can stop the motion of the objects also. Suppose a rolling ball. Okay, if it is coming towards you, and you can simply just take your leg or take your hand towards it to stop it. Obviously it will stop then. Okay, change in the direction, like as here example of the cricketer.
Cricketer is that like whenever the ball comes to the that batsman is used to apply a muscular force on that bat, and from that bat it goes to the ball and that ball turns back. Okay, firstly it is coming from this direction and suppose cricketer is over here, ठीक है, उसके हाथ में बैट है, in that case ball is coming from here, ठीक है, बॉल उसकी तरफ जा रही है, तो बाय द एप्लीकेशन ऑफ द बैट जो फोर्स जो बैट्समैन है वो बॉल को क्या कर देगा, उसकी डायरेक्शन को चेंज कर देगा, उसके टुवर्ड्स अपनी बॉल को वो क्या कर देगा, सेंड बैक कर देगा इनटू द अनदर डायरेक्शन, ठीक है। नेक्स्ट, चेंज इन द स्पीड, like we can change the speed of any object by applying the force. Suppose you are riding a bicycle. During your bicycle riding you are used to apply some sort of the force on your pedals, obviously, but whichever amount or whichever force you will apply on your pedals, that much fast the cycle will move. Okay, it means that we can change the speed of the cycle by our force, ठीक है, by our will it can be changed. Next, change in the shape and size, and here we would be taking the example of the stretching of the rubber band. Suppose you are having the rubber band, girls are mostly used to wear pleats, है ना, so just remove that rubber band and try to stretch it so that you can check the shape. Earlier it would be it was the round, and when you apply the force and try to stretch it, then there will be the change in the shape of the rubber band. Okay, so it means by applying the force we can change the shape, we can set the object which is at rest into the motion, we can change the direction of the speed also, and we can stop any movable object. Okay, next is the unit of the force. Unit of the force in the SI unit, as in the science, scientists have created the many kind of the unit. There is CGS system and SI, but here we are concerned with SI system only. So according to the SI system, that is the standard international unit system. ठीक है, तो इसके हिसाब से न्यूटन जो है फोर्स का यूनिट है, ठीक है। सो 1 न्यूटन फोर्स विल बी इक्वल्स टू दी 100 ग्राम. Suppose I am having this duster in my hand and it is of 100 gram, and when I will be keeping it on my hand, then obviously the 100 gram weight will be experienced by my palm. Okay, and that much force will be applied, which is equals to the weight of that object. It will be applied on that place on which it is going to be placed. Okay, next, 1 Newton force is 100 gram and 1 kilogram force, kg, F is kilogram force. 1 kilogram force is equals to the 9.8 Newton, and this is the figure that you need to keep in your mind as such, and it is approximately 10 Newton. And resultant force, now next concept is the resultant force. Resultant force is the sum total of the large number of the forces. Suppose a box is there, just let me tell you in a simple way. Suppose this is a box. One person is applying the 40 Newton force on this object or this box, and another is applying the 50 Newton force. And what will be the resulting force? Resultant force or the net force, it will become the sum of these two. इसमें क्या हो जाना है? Force 1 plus force 2. Okay, what was the force 1? F1 plus F2. Force 1 is the 40 Newton and force 2 is the 50 Newton. So total force become 50 plus 40, 90 Newton. Okay, it means that is the net force and that is the resultant force which is being applied on this box. Okay, in which two persons are trying to push it. Okay, see, and next it was the resultant and in which the sum total of the forces will be taken. And next is the balanced force, as the name indicating. There will be example will be bit similar, but the difference of the forces or application or direction of the force will be different. Suppose we are having a box and we are trying to move it. Okay, so balanced force is what when two persons are applying the force on the same object but from opposite direction. One is in this direction and another one will be in this direction. Suppose
suppose one person is applying the force over here which is 40 Newton, any number you can take, ठीक है, 30, 40, 20 जितने भी देखेंगे, and another person is pushing it with the again same amount of the force, 40 Newton इधर से लग रही है, 40 Newton इधर से लग रही है, तो यहाँ पे इनका अगर बैलेंस्ड फोर्स निकालना है तो दोनों बैलेंस हो जाएगा, इधर से वो पुश कर रहा है 40 वाला, इधर से भी पुश कर रहा है, it means in this situation this object or this box will not be able to move. The motion in the object in the case of the application of the forces, two forces, the motion is in the object will be created if there is a difference in the forces. अगर ये forces balanced हैं, दोनों same हैं, that case object will not be moved because the effect of this force will be cancelled by the effect of this force. तो 40 40 तो दोनों cancel हो जाने, object will stay on the same place, ठीक है, जितना इधर से push कर रहा है उतना ही उधर से इसको push मिल रहा है. It means this object will unable to move in this situation. Okay. Next is the unbalanced forces. Unbalanced forces are those where the forces amount of the force applied from the two direction it is different. Okay. In from one direction as we have taken there is a 40 Newton. Also here we can take it as 60 Newton. Okay. So दोनों forces यहाँ पे different होगी, यहाँ पे 40 Newton था, यहाँ पे 60 Newton है. In this case the object will move towards the direction of the force in which the more force is applied, it will the object will move in opposite direction to that force. जैसे यहाँ से लगाई जा रही है, ठीक है, तो डायरेक्शन इसकी ये, तो ऑब्जेक्ट ने उसी डायरेक्शन के टुवर्ड्स मूव करना है, ठीक है, that direction in which the maximum or more force is being applied, this box will move into the that direction. Okay, तो ये 40 न्यूटन जो है इसका इफेक्ट जो है वो कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, तो the object will move according to the application of this 60 Newton because it is more in amount, so it will cancel the 40 Newton, ठीक है, इसको कैंसिल कर देगा तो 60 वाले की डायरेक्शन, अगर ये फोर्स ज़्यादा होती तो ऑब्जेक्ट इधर मूव करना था, now object will move in this direction, ठीक है, because the application of the force or effect of the force from this direction is more as compared to this one, ठीक है. It was the unbalanced force, means both forces were not balanced. There was the difference between there is a difference between the amount of the force being applied. Next is the type of the forces. As you can see over here, there are the two kinds of the forces. First one is the contact force and another one is the non-contact force. ठीक है? And in case of the contact force, as the name indicating, there will be the contact of the two objects. The force, the object which is going to apply a force, and between the object there will be a close contact. ठीक है? So contact forces जहाँ पे दो चीजें आपस में contact में है और दोनों एक दूसरे पे force apply कर रही है, वो तो हो जाएगी contact force. Non-contact forces obviously those kind of the forces in which there is not any compulsion for the two objects to stay together and to be in contact with each other. Okay? तो यहाँ पे compulsion होती है कि objects एक दूसरे को touch करके force apply करेंगे, यहाँ पे उनका touch होना it is not compulsory. ठीक है? In case of the non-contact forces. So that's why they are named so. So contact forces are further categorized into the three categories. First one is the muscular, mechanical, and frictional. As you can see, muscular force, as the name indicating, it is the force being applied by making the use of our muscles. ठीक है? तो जितना हम अपनी strength को use करके जो force लगा रहे हैं, that will be the muscular force. ठीक है? Suppose कोई भी एक object है जिसको आप push कर रहे हो या pull कर रहे हो अपनी तरफ, तो वो एक तरह का क्या हो जाएगा muscular force, क्योंकि उसको push और pull करने में आपके muscles का use होगा, वो force use करी जाएगी. ठीक है? Mechanical force पे क्या आ जाना है? Mechanical force जो machine में अप्लाई होती है, ठीक है, लाइक मूविंग कार, कोई भी कार वगैरह मूव करते हैं उसमें कितनी बड़ी मशीनरी लगी होती है, सबको पता है, ठीक है, तो उसका जो इंटरनल उसकी स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होती है, तो उसके जो पार्ट्स हैं वो आपस में एक दूसरे के साथ मूव करते हैं. जैसे व्हील लगा लो, व्हील की एग्जाम्पल ले लेते हैं, है ना, कार का जो व्हील है इट इज एबल टू मूव जस्ट बिकॉज ऑफ दी मैकेनिकल फोर्स. ठीक है, क्योंकि उसके पार्ट्स में एक फोर्स एक्सपीरियंस करी जाती है, तो वो उसी फोर्स की वजह से जो है कार के व्हील्स है दे आर एबल टू मूव और एबल टू रोल डाउन. Next, frictional force is one when two objects just whenever they just touch each other and there is a kind of the we can say जब दो चीजें आपस में जुड़ के एक दूसरे पे रगड़ बल लगाती हैं, ठीक है, रगड़ती है. Suppose you are using your pen on the notebook, it means that pen is in contact with the notebook.
आपको क्या करना पड़ेगा, देयर विल बी अ सॉर्ट ऑफ द फ्रिक्शन। तो आपको लिखते टाइम जो आवाज भी आती है ना कई बार पेन की ऐसे, दिस इज द ड्यू टू द फ्रिक्शनल, जो अभी मैं चौक पे मैंने बोर्ड पे लिखा था, तो ये एक तरह की फ्रिक्शनल फोर्स है, ठीक है। तो नेक्स्ट है हमारा नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस। अच्छा, एक वो भी है कॉन्टैक्ट फोर्सेस में क्या होता है, कॉन्टैक्ट फोर्सेस में लाइक कोई भी एक एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे स्ट्रेचिंग ऑफ कोई भी पॉइंट स्प्रिंग है विच इज अटैच्ड टू वॉल एंड आई एम ट्राइंग टू जस्ट, जैसे कि वॉल है ना, लुक एट ओवर हियर, दिस इज वॉल एंड विद दिस वॉल देयर इज अ स्प्रिंग एंड वन पर्सन, सपोज आप इधर से उसको पुश करने का ट्राई कर रहे हो, ठीक है, दिस इज यू, तो यहाँ पे क्या है, आप इसको अपनी तरफ ऐसे खींच रहे हो, तो देयर विल बी द चेंज इन द शेप ऑफ दिस स्प्रिंग आल्सो एंड दिस विल बी द नॉन कॉन्टैक्ट एंड यू आर नॉट कॉन्टैक्टिंग, यू आर नॉट इन कॉन्टैक्ट इन डायरेक्ट कॉन्टैक्ट ऑफ दिस वॉल, ठीक है, यू आर जस्ट trying to stretch this and this pulling point spring, it is a kind of the contact force, okay, it is a kind of the, it is example of this contact force, and in case of the non contact forces there the objects will not be touching each other, ठीक है, here you would be touching this is the spring line, so it is a sort of the contact force, ठीक है। तो ये एग्जांपल हो गई थी इसकी contact force की, नॉन कॉन्टैक्ट में यहाँ पे कोई सारा कॉन्टैक्ट नहीं होना। नेक्स्ट मैग्नेटिक फोर्स, मैग्नेटिक फोर्स एज द नेम इंडिकेटिंग, it is the force applied in the when you are using your magnet, any sort of the piece of the magnet you have taken and you are trying to keep it near to the place it near to the कोई भी आयरन क्लिप्स लगा लो आप उनको स्ट्रेच करने का, या पेपर क्लिप्स लगा लो उनके पास, अगर आयरन या पेपर क्लिप्स के पास अगर आप मैग्नेट लेके जाओ तो ऑब्वियसली मैग्नेट विल अट्रैक्ट दोज पेपर क्लिप्स, इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द magnetic force, because in that magnet there will be some sort of the force which will attract those clips towards itself, ठीक है। next fact is electrostatic force. Electrostatic force is that force which is like I'll make it you understand by an example. So इसकी एक best example है combing to your hair. Suppose you are having the comb in your hand and you are just try to comb your hair, and in that case the comb, when you will try to bring that comb which you have just put in, into your hair, so when you will take and try to bring it near to the pieces of the paper bits, ठीक है, paper bits के पास लेके आओगे to the paper bits, you will try to take that comb close, then obviously there will be the charge development in the comb also which you have just used to comb your hair, and in those paper clips, those paper pages also और paper bits जो है, ठीक है, पेपर के छोटे छोटे टुकड़े उसकी तरफ अट्रैक्ट होंगे when you will just take them near to each other, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है। इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स में क्या है, इट इज एक तो चार्जर ऑब्जेक्ट 1 हो रही है, एक चार्जर ऑब्जेक्ट 2 हो रही है, तो जब दोनों एक दूसरे के पास आते हैं, चार्जर ऑब्जेक्ट हमारे पास वन कौन सी थी, दैट वाज द कॉम, एंड अनदर वन कौन सी थी, दैट वाज द पेपर बिट्स। तो जब होंगे तो दोनों एक दूसरे से चार्ज जो है गेन करेंगे, एक पे पॉजिटिव आएगा दूसरे पे नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव नेगेटिव आर सपोज्ड टू अट्रैक्ट ईच अदर, सो बिकॉज़ देयर विल बी अ काइंड ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। नेक्स्ट नॉन कॉन्टैक्ट फोर्सेस में आ जाते हैं ग्रेविटेशनल फोर्स। ग्रेविटेशनल फोर्स एज वी नो आर अर्थ इज सपोज्ड टू अप्लाई काइंड ऑफ द फोर्स ऑन एवरी ऑब्जेक्ट व्हिच एवर इज एक्जिस्टिंग ऑन द अर्थ, ओके। सो जो भी चीज अर्थ में एग्जिस्ट करती है तो वहाँ पे कौन सी फोर्स होती है, ग्रेविटेशनल फोर्स, जिसको हम ग्रेविटी भी कहते हैं। एंड इन दिस फोर्स लाइक सपोज दिस आई एम हैविंग द चॉक, ठीक है, सो व्हेन आई विल थ्रो लीव दिस चॉक फ्रॉम हियर, ऑब्वियसली इट विल मूव टुवर्ड्स द अर्थ, सेंटर ऑफ द अर्थ, इट इज जस्ट बिकॉज दिस सेंटर ऑफ द अर्थ इट इज ट्राइंग टू अट्रैक्ट एंड देयर इज सम काइंड ऑफ द फोर्स व्हिच इज पुलिंग दिस चॉक टुवर्ड्स इटसेल्फ, जस्ट ओके। तो ये ऊपर क्यों नहीं गया, आई हैव लीव इट एज सच ना, अगर ऊपर ज्यादा फोर्स होगी तो ये ऊपर जाता, बट देयर इज अ मोर फोर्स इन द अर्थ व्हिच इज comparatively more to the like there is one more example which is mentioned in your book also, like whenever we go to the moon, ठीक है, जब हम मून पे जाते हैं तो वहाँ पे जो ग्रेविटेशनल का इफेक्ट होता है ना, वहाँ पे भी ग्रेविटी होती है, बट उसका इफेक्ट जो होता है वो बहुत ज़्यादा कम होता है यहाँ से एज कम्पेयर टू दी फोर्स एग्जिस्टिंग
दैट इज जस्ट बिकॉज ऑफ द जंपिंग। तो वो जनरली जंप कर करके मूव करते हैं, ठीक है। तो जंप क्यों करते हैं वो, जनरली वॉक क्यों नहीं कर सकते, बिकॉज ऑफ द लेस ग्रेविटी। तो वहाँ पे माना जाता है कि जो मून के ऊपर ग्रेविटी है ना, मून के अंदर जो ग्रेविटी है इट इज जस्ट 1/6, वो हमारे अर्थ से 1/6 है। तो जैसे हमारा देखिए यहाँ पे 60 kg है, ठीक है। तो अगर हम मून पे जाएंगे तो वो 1/6 हो गया, 1/6 इंटू 60 कितना होगा, तो हमारा 10 रह जाएगा, ठीक है। तो वहाँ पे हमारा वेट जनरली 1/6 हो जाता है। अगर हमारे यहाँ पे अर्थ के ऊपर 60 वेट है ना, तो वहाँ पे कितना रह जाना है, मून के ऊपर 10 न्यूटन, तो हमारा 10 kg हमारा वेट वहाँ पे एक्सपीरियंस्ड होगा, ठीक है। क्योंकि जो भी हमारा बॉडी वेट होता है इट जस्ट बिकॉज ऑफ दी ग्रेविटी, क्योंकि अर्थ हमें एक फोर्स के हेल्प से अपनी तरफ खींचती है। तो वही जो हम खींचे, जब भी हम वेइंग मशीन के ऊपर खड़े होते हैं ना, तो वो फोर्स अर्थ जो है अपनी तरफ खींचती है, जिसकी वजह से हमें फोर्स एक्सपीरियंस होती है। तो उसी की वजह से हमारा वेट हो गया, इट इज जस्ट बिकॉज ऑफ दी ग्रेविटी, ठीक है। तो ये याद रखना, मून के ऊपर ग्रेविटी है जो अर्थ की ग्रेविटी का 1/6 है, ठीक है। जस्ट कीप इट इन माइंड, it is important factor. So with this we have completed almost half of this chapter.